Halo, welcome to Monino Channel. Di video kali ini kita akan membuat jamu bubuk instan. Di sini bahan-bahan yang digunakan yaitu kencur 80 gram, temulawak 40 gram, jahe gajah 100 gram, ades pulang sari 10 gram. Oke, langkah pertama, sebelumnya cuci bersih dulu ya. Kemudian iris semua bahan rempah yaitu kencur, temulawak, dan jahe gajah. Dan jangan terlalu tebal ataupun tipis. Selanjutnya, haluskan rempah yang sudah diiris tadi dan ades pulang sari dengan blender atau boleh ditumbuk agar kita bisa mendapatkan sari dari rempah-rempah tersebut. Kemudian saring rempah yang sudah di blender dan diamkan selama 30 menit agar pati dalam rempah turun ke bawah. Masukkan sari rempah dalam wajan, pakai wajan biasa aja ya. Kemudian aduk-aduk dan masukkan gula. Oh iya, gulanya 250 gram ya. Aduk-aduk terus sampai kecoklatan, kira-kira selama 30 menit. Harus dimasak dalam api sedang. Saat mengaduk dan sudah mulai berubah menjadi kristal, kecepatan mengaduk dipercepat dan segera matikan api. Tetap lakukan pengadukan juga ya. Dan jadi deh gumpalan serbuk instannya. Agar serbuknya menjadi lebih halus, boleh di blender lagi ya. Untuk konsumsi jamu bubuk instan ini, takaran yang dipakai yaitu 1,5 sendok makan jamu bubuk instan dengan air 200 ml atau setara dengan segelas belimbing. Konsumsi dalam air hangat lebih baik ya. Dan diminum sehari 2 kali saat pagi dan sore setelah makan.